Ureuëng nyan, "Ya Rasul, kenapa kami melihat dalam dunia ini ada perbedaan antara kami?" Perbedaan nyang pakriban geutanyong lé Rasulullah? Sebahagian daripada ureuëng nyang beriman dengan ureuëng nyang beriman nyang laén. Minhum yakhsya wa minhum lam yakhsya. Limaza? Meunyoe peugah droe meuiman sama mandum. Droe dan peugah ureuëng beriman, lôn juga lôn peugah droe beriman. Sama-sama geutanyoe taakui hana Tuhan keucuali Allah. Sama-sama geutanyoe tapeugah sampai dengan malam nyoe Muhammad itu Rasul Allah. Yang menjadi persoalan, lagée persoalan geutanyoe nyang tanyong uroe nyoe. Ureuëng nyang beriman na nyang taat kepada Allah, na nyang hana taat. Meunyoe meuiman sama mandum. Lam rumoh jih mandum seumayang. Lam gampông nyoe dan peugah. Lam gampông jih na seumayang na hana. Bak rumoh laén lom na nyang buka aurat, na nyang tôb aurat. Bak rumoh laén lom na nyang peubuet ibadat, na nyang berbuat maksiat. Meunyoe peugah beriman sama. Yang jadi pertanyaan para sahabat, kok bisa ya Rasulullah, orang beriman ini berbeda cara hidupnya? Sebahagian daripada mereka takut dengan sebenar-benar takut, sebahagian daripada ureuëng laén hana meuhia pih keu Allah. Pakon ék sampai lagée nyan? Nabi neujaweueb, "Man yajidu halawatal iman fa khasya'a, wa man lam yajid lam yakhsya." Nyan meunoe neupeugah lé Nabi. Beurangkasoe mantong nyang ka neubri hasil iman. Beurangkasoe mantong nyang ka geudapati manisnya dalam beriman, maka orang itu akan selalu hadir rasa takutnya kepada Allah. Dan beurangkasoe mantong nyang hana meureumpok manis dalam beriman, artinya gobnyan hana geubri lom lé Allah keumanisan hasil daripada pengakuan iman, maka orang itu tidak akan pernah datang rasa takut kepada Allah. Nyoe nyang hana muphom jeuet tanyong. Nyoe malam nyoe tabeuet geutanyoe. Teukeudi hana meungerti, na mi bunoe dua boh, jeuet teumanyong. Nyang peunteng tanyoe malam nyoe bék sia-sia taduek walaupun siat. Ilôn pih adak meukarat-meukarat lôn keuneuk woe, bék rugoe taduek siat. Meunyoe teukeudi ka béreh-béreh daripada ata nyan tabeudôh tawoe. Ataupun na nyang neuneuk teumanyong, silahkan neujok peurtanyaan droen bak panitia, neutuléh bak keureutah, neucok peuduek keunoe. Teukeudi beu-ôn neumat mi, panitia, soe nyang na reuncana neuk teumanyong, neuseudiakan polpen dan keureutah, neutuléh, lheueh neutuléh, eunteuk panitia geupeuduek keunoe. Tameudoa bak Allah Taala beusép watée untuk taci kalon peurtanyaan nyan. Pakon lagée nyan? Karena suasana uroe nyoe geutanyoe ka meungambang. Peusoalan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe ka meuribeda deungon ureuëng-ureuëng awai. Bagaimana ke depan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe? Dan 'et malam nyoe tanyoe jeuet tacok jawaban. Adakah manisnya iman itu ada bak geutanyoe? Meunyoe meuiman sama mandum. Adakah geutanyoe sekedar mengakui, peugah-peugah mantong droe beriman, sedangkan manisnya dalam iman, manisnya tentang perkara iman geutanyoe gohlom mengerti? Untuk lebih jelas, Allah Taala neujaweueb dalam Al-Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Teukeudi tatanyong lé geutanyoe, ilôn Abiya han item muphom masalah maméh hana maméh nyan. Kiban hi maméh iman sehingga yo keu Allah, pakiban hi hana maméh iman sehingga hana yo tanyoe keu Allah. Tanyoe biasa-biasa mantong. Nyang tanyoe ureuëng Islam mandum malam nyoe. Baik aneuëk muda, ureuëng tuha, ureuëng inong, ureuëng agam. Mandum tanyoe nyang na di sinoe malam nyoe, nyang tateubiet keunoe, ataupun nyang ka beuseudia neuikuti acara pengajian streaming malam nyoe. Na kamera nyang pat, na HP, na padum-padum boh udeb. nyang ka siap untuk neuikuti. Semua kita kepingin kita menjadi penghuni syurga nanti pada hari kiamat. Setelah sampai dalam alam barzakh, kita ini akan hidup terhormat di alam makbarah, dan inoe dalam dunia nyoe, geutanyoe tidak kepingin menjadi manusia yang punya banyak masalah. Mandum sama. Walaupun lé geutanyoe tapeugah han ék dalam masalah, tapi masalah nyoe hana gada-gada. Makin siuroe makin meutamah-tamah. Makanya Allah Taala neupeugah, "Wahai Muhammad, khabarkan pada umatmu, siapa saja yang telah Aku bukakan dadanya, Aku berikan cahaya Islam dalam hatinya, maka itu sesungguhnya bukan yang didapati dengan usahanya, tetapi semata-mata karunia-Ku Aku berikan kepadanya." Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam. Beurangkasoe mantong nyang ka geubuka dada lé Allah. Artinya ka neubri peumahaman lé Allah. Ka neupeuduek dalam jiwa geutanyoe manisnya Islam. Tanyoe ka mangat deungon Islam nyoe. Tanyoe ka meurasa teunang deungon Islam. Maka nyan adalah semata-mata pemberian Allah. Man ék na teuma ureuëng hana aman deungon Islam. Dum nunggu. Kiban tapeugah dum, hai ramé ureuëng peugah droe Islam, mandum peugah droe Islam. Tapi lam kawan nyoe na nyang hana seumayang. Islam peue nyang na bak geutanyoe? Mak na seumayang, ayah na seumayang, aneuk geutanyoe tan seumayang. Islam peue mai jih? Nyoe malam nyoe tanyoe sekalian taperingati acara Isra dan Mi'raj. Tiep uroe, tiep thon taperingati uroe keujadian geupeuwajéb seumbahyang lé Allah. Seumbahyang tapeugah wajéb, tapeubuet tan. Islam pakriban teuma nyan? Nyoe tapeugah haba tanyoe tameukeue-keue keujadian hari-hari. Leubeh-leubeh nyoe keu geutanyoe nyoe buleuen Ramadhan. Nyoe teungoh tahadapi tanyoe buleuen Sya'ban. Hana treb lé daripada malam nyoe, geutanyoe akan berhadapan dengan nisfu Sya'ban. Dalam iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, Nabi juga ka lheueh neupeugah nyang bahwa malam nisfu Sya'ban malam penentuan, Allah Taala memberi gambaran sementara bagi manusia yang tinggal dalam dunia. Karena kudrah iradah Allah, takdir dan qada Allah terus saja berlaku dalam dunia nyoe hingga dengan datangnya kiamat. Nabi sendiri menghadapi malam nisfu Sya'ban dengan penuh sukacita. Rasulullah neuklik keu geutanyoe umat, semoga Allah neuampuni ureuëng-ureuëng nyang bersalah, neutamah rahmat bagi ureuëng nyang kana hidayah. Nyoe permintaan droe keu Rasulullah. Tapi tanyoe hana pernah susah, teubiasa meudat. Nisfu Sya'ban, nisfu Sya'ban, meunyo na pakat, peugah khanduri beu ureuëng saboh rantang. Jak u meulasah, pajoh khanduri, pajoh sapoe, beudôh woe. Nan nisfu Sya'ban keunoe. Desya geutanyoe uroe malam hana pernah tapareksa. Tanyoe tameudawa lam gampông saboh jurông hana damé hingga dengan malam nyoe, seolah-olah nyan kon masalah. Bahkan Allah Taala ka lheueh neupeugah, bak malam nisfu Sya'ban, siapa yang meminta keampunan akan Aku ampuni. Syarat, bék na desya lhèe macam. Syirik, durhaka dengan ureuëng syik, dan berbuat kezaliman antar sesama manusia. Meunyoe teukeudi lhèe macam nyoe, payah taubat nasuha. Yang lain daripadanya, maka Allah Taala akan neubri kepada siapa-siapa yang dikehendaki oleh Allah. Yang jelas, meunyoe tatem taubat, Allah ka lheueh meujanji, "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Beurangkasoe mantong nyang tem taubat lheueh peubuet desya, wa aslaha, jitem peubuet keubajikan, bék lé taulang bak buet sot, tapeubeutôi uroe-uroe tanyoe deungon peurbuatan nyang beutôi, Allah Taala pasti akan geupeumeu'ah geutanyoe. Nyoe beuna perbandingan bak geutanyoe. Sabab duek lam donya nyoe kon jak meulet-let. Kon jak meutigét-tigét, meuraya-raya rumoh, meuraya-raya pangkat, meulé-lé péng. Kon nyan tugaih tanyoe dalam dunia nyoe. Kita berlomba untuk mendapatkan syurga terindah singoh bak uroe kiamat. Nyan tugas ureuëng beriman. Kalau seandainya kita ingin membicarakan mengejar harta duniawi, sehebat apapun kita mengejar dunia, tetap finishnya kematian. Seindah apapun dunia yang kita miliki, tetap ujung-ujungnya kita akan dihentikan dengan kematian. Pasti meurumpok tanyoe ngon Malik Maut. Buet paleng hék, buet picrok donya. Hék geutalét udeb lam donya, nyang tarumpok maté syedara meutuwah. Kon udeb nyang tarumpok, maté. Maka lé para sahabat watée geudeungoe ayat nyan, Neutanyong lé sahabat, "Ahiya min alamatin ya Rasulullah? Adakah keujadian ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, ka neubuka rasa teunang untuk mendapati Islam? Ureuëng hana protes lé ngon Islam, kon lagée lawét nyoe, Teungku. Rata sagoe ureuëng protes Islam. Watée ulama geupeugah hareuem meu'en game, na ureuëng teunak ulama. Watée na ureuëng geutham ureuëng peubuet maksiet, na ureuëng duek rapat, pakat peucat ulama nyan. Tang-tang ulama nyoe na kantô geuteumé. Na pat peugét proposal. Ulama nyoe jeuet ék glah treun glah. Ulama-ulama nyoe seolah-olah na sertifikat geuh. Na kantô nyang peugét pengurusan untuk cok titel ulama. Kon Quran nyang bi jaminan. Allah Taala nyang bri kepercayaan. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nabi nyang bri pengakuan, "Al ulama'u warasatul anbiya." Kon ata geulakée nyan, kon ata geumohon, tapi ata geujok lé Allah Taala kepada siapa saja nyang neukeuheundaki lé Allah Taala geuneuk ridai. Ramé ureuëng uroe nyoe ureuëng Islam, tapi dia tak aman dengan Islam. Banyak manusia yang muslim, dia tak rida dengan aturan Islam. Sebenarnya apa yang terjadi dengan geutanyoe uroe nyoe? Peue teuma nyang ka jeuet masalah? Tapeugah droe teuh hamba Allah nyang Allah Taala peugah meumasalah. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad nyang geuwasiet lé Nabi takeubah. Tapeugah droe ureuëng Islam, tapi kita merasa tak nyaman dengan aturan Islam. Sebenarnya kamu itu siapa? Ho rot tadong lé geutanyoe. Nyoe ék ka ijak donya, hana pat dong lom. Mantong ramé that aneuëk-aneuëk gadih geutanyoe. Nyoe lagée nyoe ka keuadaan nanggroe bebas. Seolah-olah nuraka nyan hana lé ureuëng. Seolah-olah syurga nyan hana geuteurimong lé Allah Taala. Uroe nyoe ureuëng merasa nyaman dengan bisikan syaitan, merasa tenang dengan permainan nafsu, merasa rindu untuk memiliki dunia. Padahal semua itu terlarang. Sebenarnya kita ini sedang mengikuti program siapa? Kan nyoe teungku pertanyaan nyan. Wajarlah nyan geutanyoe. Lé kafé-kafé di luwa Islam uroe malam ipeutupat baréh droe, ipeutupat geunaréh droe, hanjeuet sagai-sagai. Bék ilée tapeugah itamong dalam Islam, hi Islam hanjeuet. Geutanyoe ureuëng Islam lagée nyan deh. Bék ilée tatamong dalam kafé, naudzubillah min dzalik. Hi ureuëng kafé, beungéh keu Allah. Ubé raya ayat Quran, bék tapura-pura hana teupeue. Tanyoe na tabeuet inoe lam gampông, na dayah, na pesantren, na pengajian, na majelis. Allah Taala ka lheueh peugah, "Udkhuluha fi silmi kafah." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, wahai manusia yang telah mengakui beriman, udkhuluha fi silmi kafah. Jangan biarkan imanmu menghilang, biar imanmu tetap di dalam kehidupanmu. Usahakan, maksimalkan kesempatan yang Aku berikan untuk engkau benarkan Islammu. Pakon na peurintah peubeutôi Islam? Pakon na peurintah untuk tamong Islam secara sempurna? Berarti na ureuëng nyang geupeugah droe geumeuiman, gobnyan gohlom aman dengan aturan Islam. Jadi bék Islam gob, Islam nyoe. Nyang na gara-gara geutanyoe reuloh Islam-Islam. Bék gara-gara buet geutanyoe nyan ka hi nyoe ta ureuëng Islam keu. Tanyoe ureuëng Islam na aturan droe teuh. I gob na aturan droe. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, ci peubeutôi aturan nyang na dalam kehidupan geutanyoe. Jadi untuk tapahami nyan, payah talakée hidayah Allah. I Nabi geujaweueb, meunyoe neutanyong lé ureuëng droen, adakah ada tanda untuk ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah untuk geupeuduek peumahaman Islam nyang beutôi? Meunyoe neutanyong na alamat, lôn jaweueb na, neupeugah, ya Rasulullah. Peue tanda jih, ya Rasulullah? Nabi neukheun. Nyang peurtama neupeugah lé Nabi, "Isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti." Orang-orang yang telah diberikan rasa tenang oleh Allah untuk menerima Islam, ureuëng nyang ka neupeuduek nilai Islam dalam dada, tanda yang pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Kita akan selalu ada waktu untuk mempersiapkan diri menghadapi kematian, padahal kematian itu belum sampai pada waktunya. Nyoe teungku ureuëng phon. Tanda ureuëng nyang ka neubri iman, nyang ka neubri Islam, nyang ka neutamah keukuatan Islam di Allah Taala dalam dada, Meunyoe tanyoe pribadi ka geutamah ata nyan lé Allah Taala dalam dada tanyoe, dan maséng-maséng tanyoe kalon keuluwarga droe, meunyoe hana meumasalah dunia dan akhirat. Manusia yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, kamu sepanjang zaman akan ada dalam masalah. Kalau kamu ingin keluar daripada masalah kesempitan duniawi, jadikanlah Islam sebagai solusi kehidupanmu. Ureuëng nyang han tueng Islam sebagai solusi, hana jawaban udeb lam dunia nyoe. Neupeugét Islam lé Allah adalah untuk kesejahteraan dunia dan akhirat. Ék roh tanyoe, alhamdulillah, malam nyoe roh ilée. Nyoe keu lagée nyoe buet peusiap droe keu maté. Tanyoe tayakin na maté, han tapré bak jak beuet. Tanyoe tayakin droe maté, han tapré bak seumayang. Meunyoe tateupeue seumayang tanyoe na tinggai, langsong takada. Isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Hari-hari yang kita lalui, yang ada dalam ingatan kita, bagaimana kalau seandainya kematian itu datang secara tiba-tiba? Han tajeuet duek. Meunyoe tanyoe na tameudawa ngon ureuëng, hana tapreh singoh, uroe nyan laju tajak dalam kemah. Takot maté geutanyoe, desya geutanyoe mantong lagée thon. Meunan cit lé ureuëng inong han geupaké ngon lakoe geuh. Lé lakoe han geupeungeut peurumoh geuh. Artinya han geupeungeut deungon agama. Lé ayah, gobnyan han akan seumena-mena deungon keuluwarga. Kenapa? Karena kematian itu boleh terjadi kapan saja. Nabi neupeugah, tanda ureuëng nyang ka gét Islam, uroe malam nyang na dalam pikeran gobnyan, paki meunyoe maté lôn, lôn gohlom na peusiapan. Sehingga tanyoe han tajeuet duek dalam dunia nyoe. Meunyoe na péng sajan teuma 20 ribée, han tajeuet keubah péng nyan keu singoh beungoh. Pakon? Takot iteumé lé ureuëng, ijak bloe chip. Kok maté geutanyoe icok lé aneuk, ibeudôh aneuk ijak bloe peue putra galak. Péng-péng geutanyoe nyang peuhabéh jih, nyang tanggong jaweueb geutanyoe. Maka lé geutanyoe akan tagunakan apa yang diberikan oleh Allah untuk mendapati hari kematian geutanyoe, tawoe dalam alam barzakh dengan penuh ketenangan. Nyoe nyang pertama. Nyang kedua, tanda nyang kedua, ureuëng nyang ka lahé cahaya Islam dalam até gobnyan, insyirah an daril ghurur. Kita setiap hari berusaha sekuat tenaga untuk menjauhi permainan duniawi. Geutanyoe bacut-bacut tatarek droe teuh, bék ihue geutanyoe lé donya. Meunyoe takira-kira nyoe ka meuhi donya toh, nyan tatrét. Na meuhi ka geutanyoe hana that galak teuka soe donya. Donya peureulée teungku, ka tapeugah lagée meunoe tanyoe bék lé peureulée keu donya. Meunyoe hana donya hana akhirat teuh. Péng peureulée ngon taibadat, rumoh peureulée ngon teunang taibadat. Tapi jangan kelewatan. Nyang geukheun infirat an daril ghurur, kita tidak tertarik dengan keindahan duniawi. Na roh tanyoe. Na roh geutanyoe mantong ureuëng ikot modern donya, ataupun geutanyoe hana galak teuka modern duniawi. Asal ada, itu sudah cukup. Nyan teungku ka hi tanyoe ka udeb ata nyan. Oleh nyan nyang selanjutnya nyang keulhée, istiqbal an daril qirar, ala daril qirar. Kita akan selalu mempersiapkan diri untuk menghadapi hari kiamat. Jadi tanyoe han tatem peubuet-buet nyang buet nyan meukarat keu uroe kiamat. Nyan jawaban nyang na dalam Al-Quran dan lagée nyan keuputusan gambaran nyang neubi lé Rasulullah. Maka di saat Saidina Umar geuteumanyong, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyan neupeugah, adakah lôn nyoe ka teumasok ureuëng nyang sempurna iman? Au, ataupun, ya Rasulullah, mata akuna mu'minan sadiqan? Kapan aku ini menjadi mukmin yang sejati?" Saidina Umar nyoe geutanyoe, gumai tanyoe peue lom meupat aneuk dam, na ureuëng meureuko iman goh nan dudoe. Calon-calon linto barô lé nyoe, teuka padum boh rukon iman, hai blah juga. Pura ulée gantoe kawake lucu. Nyan nyang hana peukawen, peugah, nyang hana peunikah, peuplueng. Peugah keu plueng nyoe, ngai ipoh lé bui. Jadi gabu, rukon iman hana meuduko. Nyan golom kata nyang kiban iman. Rukon Islam hana meuri, sapeue dan meuri. Saidina Umar geutanyong, "Mata akuna mu'minan sadiqan?" Kapan, ya Rasulullah, aku ini menjadi mukmin yang sejati? Nabi neujaweueb, nyoe jawaban Nabi, pertanyaan Saidina Umar, pura-pura tanyoe nyang teumanyong. Meunyoe teukeudi tanyoe lagée nyan tatanyong, payah timang-timang cit, cocok nyoe tatanyong nyoe. Ka meuiman tanyoe peue gohlom. Saidina Umar tika geumeuiman ka geujak muprang uroe-uroe malam. Ka geubela Islam sampai deungon maté. Ka siap meuninggai. Geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kapan aku ini menjadi mukmin yang sejati?" Sabab meunyo hana jeuet keu ureuëng meuiman nyang ubé buet, tanyoe hana jeuet keu buet tinggai lam donya nyoe. Nyang keu jeuet Saidina Umar peue geupeugah, "Lebih baik aku mati menjadi kalang tanah daripada aku hidup di dunia menjadi anjing penjilat akidah." Nyan haba droe keu Saidina Umar. Watée geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, jawaban singkat daripada Saidina Umar, watée ditanyong lé ureuëng, "Kenapa Umar? Kenapa wahai Umar, engkau begitu tegas dengan aturan ini? Adakah hana solusi yang lain?" Peue geujaweueb lé Saidina Umar, "Leubeh gét lôn maté ipajoh lé ulat lam tanoh daripada kuduek lam donya nyoe lôn menjadi pengkhianat dengan agama Allah." Hana geutem Saidina Umar. Jadi agama nyoe hana syara-syara. Ngon Islam hana syara ma, hana syara ya. Artinya geunaréh Islam lagée Islam. Meunyo salah adak barangkasoe salah. Meunyo beutôi adak u musoh ma beutôi. Geutanyoe gohlom ék tamudeb lagée nyan, peugah droe ureuëng Islam, peugah droe umat Nabi Muhammad, uroe malam lakée syeuruga muka teubai. Na malée nyan. Teugeungieng lé malaikat, kan ka deuh droe keu ilée nyoe, kan ka deuh droe keu ilée gam, kan model-model gam tamong syeuruga, sumak syeuruga-syeuruga meunyo trok gam. Hana teuntée deh. Meunan-meunan ju. Tanyoe deh na taseumayang luhu bunoe peue rakaat nyang ka soe syeuruga ban saboh, ban aroh tanyoe teroyong lé. Han meunan, ci lé bacut-bacut. Nyoe tameudoa bak Allah Taala, tanyoe beumuphom teumalam nyoe. Meunyo meunan-meunan that, Abiya neupeugah haba, boh kiban jih kupeugah meunyo ka meunoe. Meunyo meudeh kupeugah nyan han muphom droe. Meunyo teuka tapeugah haba ngon ureuëng Aceh, ulôn tuan, kan nyan han deungoe lé. Meunyo tapeugah haba ulôn tuan, nyan sang nyoe sang kon. Tapeugah haba bingkeng-bingkeng, hana cocok sagai, teungku nyan radikal that. Nyang gét bék tapeugah sapeue. Nyan nyang gét, nyan ka ponten. Nyang bèrèh lagèe teungku jih, nyang geuduek keudroe bak saboh sagoe, hana geujak urôh buet gob. Nyan nyang beutôi bak ureuëng saboh macam. Tapi ureuëng Islam hana meunan. Karena perintah Allah Taala ka lagèe nyan, "Balligh bima amarakum," sampaikan apa yang telah Aku perintahkan kepadamu. Hana iem-iem, peugah sabe. Seulama gohlom keubôh lidah teuh, seulama gohlom cacat lidah, mantong jeuet tapeugah, sakét tuboh, ubé sakét. Meunyoe mantong jeuet tamarit, geuyue marit. Karena uroe kiamat na tanggong jaweueb lidah secara pribadi. Nyan na lam surat Yasin. Nabi neukheun, meunoe Umar. Meunyoe gata tatanyong pajan meuiman nyang beutôi, "Iza tahabbatallah." Apabila kamu telah bisa mencintai Allah. Geubalek tanyong lé Saidina Umar, "Mata uhibbullah?" Kapan aku mencintai Allah? "Iza ahabbata rasulah." Kalau kamu telah bisa mencintai Rasulnya. Geutanyong lom lé Saidina Umar, "Mata inni uhibbu Rasulillah?" Kapan aku menjadi orang yang mencintai Rasulullah? Maka Nabi neujaweueb inti pertanyaan. Meunyoe nyan tatanyong Umar, deungoe beugöt. Yang pertama, isti'mal bi sunnati. Amalkan apa yang telah Aku tetapkan sebagai sunnah. Ketentuan Allah nyang geujok bak lôn, dan lôn ka lheueh lôn peugah pengumuman lagèe nyoe ketentuan Allah. Wasta'malta bi sunnati, amalkan semua yang telah Aku tetapkan sebagai aturan kehidupan, baik di dunia, baik secara keramaian ataupun secara perseorangan. Kamu jangan pernah menyalahkan apa yang telah Aku tetapkan, karena yang Aku tetapkan bukan keinginanmu, tapi itu keinginan Allah. Ganggu-ganggu Saidina Umar. Man ya Rasulullah, adakah lôn nyoe gohlom habéh lôn ikot lôn amal sunnah Droen? Kiban cara lôn amal sunnah Droen beuhabéh ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Watba'ta tariqati, ikutilah jejak langkahku." Até geukheun lé Nabi ikot jejak langkah lôn, nyan sama lagèe asoe Al-Qur'an. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Nyang nyoe peungikot Nabi Muhammad adalah orang yang yakin bertemu dengan Allah. Ureuëng yakin maté, nyan ureuëng nyan ék geuikot Nabi Muhammad. Sabab peugah droe umat Nabi Muhammad mangat, bak peubuet lagée Nabi peubuet, nyoe nyang soe-soe nyan. Meunyoe peugah droe umat Nabi Muhammad, di mandum nyang hana peugah acara nyoe. Nyoe mandum nyang na keunoe tanyoe umat Nabi Muhammad. Watée pakat peubuet lagée Nabi pakat. Pakat keunoe. Nyoe nyang matre-tre. Nyan peue keu inong ada peue agam. Bék tapeugah rayeuk meunurot ureuëng inong. Meugah-meugah lakoe keuneuk meukawen laén saboh treuk malam nyoe. Malam nyoe geutilak ija krueng geuyue curi droe. Nyang peugah droe umat Nabi Muhammad. Jamaah boh. Inan nyang mangat contoh, sabab nyan nyang hana soe ék teurimong. Tantang di lakoe di meukawen saboh treuk, ada iwoe singoh beungoh, ong punyueng tinggai siblah. Kai pajoh lé peurumoh muda. Nyan meuiblih deh. Beureh dah ureuëng agam. Beureh, kiban beureh. Dai tanyoe agam di bék buluh nam bocap. Nyang kana hai dah peutimang reuncana neutamah saboh treuk. Ureuëng agam meukawen dua, meunyoe kheun ureuëng tuha, nyan uroe malam lagée na taikat aneuk asée bak ulée éh. Ang ing uroe malam, sihan timang nyan. Ci peutimang nyang kana, dai tanyoe ureuëng inong beumuphom, meunyoe peureulée lakoe tanyoe bék meukawen laén. Na doa peungaji boh. Ibang kubi doa nyang keudroe. Geudeungoe lé ureuëng agam lagi. Tameurumpok eunteuk lé na boh. Alhamdulillah. Adapun aja ini namanya bulukan-bulukan. Nah, namanya bulukan, namanya sini juk, ngat tajuk tarikan ni. Barangkapeue warna jeuet kuneng, jeuet mirah jeuet. Nah, meunyoe jadi kabit pakat jak uji nyoe. Nah, ngat tapi, pane na tarikat nyoe, tarikat jih. Bak droe tasagai ata nyan. Nabi neupeugah, ikut jejak langkah lôn. Kiban jejak langkah Nabi, Nabi tidak pernah memberi wasiat untuk melawan Allah. Tarikat Rasulullah lurus, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, nyan na lam seumayang. Nah, keujeuet Al-Quran ataupun Islam, adak beurangkaban Islam nyoe tetap meuikat bagaikan mata rantai yang terus berputar. Hilang satu, maka kendaraan itu tidak akan pernah berjalan. Pincang. Óh lheueh nyan geutanyong lom lé Saidina Umar, "Boh ka jeuet ya Rasulullah, lôn lôn ikot tarikat droen. Nyan cara ibadat, cara peugah haba, cara mita péng, cara meukeuluwarga, cara beumasyarakat, cara lé geutanyoe beucocok tanam, cara lé geutanyoe beutani, cara lé geutanyoe tamudeb lam kawan ramé." Nyan na atoran mandum bak Rasulullah. Ka lheueh geupeugah lé Nabi, meunyo hana tadeungoe teungku jak seutôt. Ngon pat taseutôt? Jak beuet. Jak beuet nyan peue? Ureuëng jak beuet, ureuëng nyang sedang mengikuti jejak Rasulullah. Pakon meunan? Karena Nabi na neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan ke dunia, tugasku untuk mengajar kalian supaya paham dengan agama. Nabi teungku geuseumeubeuet lam donya nyoe. Rasulullah uroe malam geuseumeubeuet dan geuék beuet Rasulullah. Watée hana sahabat, Rasulullah geuék beuet bak Jibril. Watée ka trok sahabat, Rasulullah geupeurunoe nyang neupeugah lé Jibril. Uroe-uroe malam kontinu sampai Rasulullah wafeuet, Nabi hana pernah neupiôh bak mengajari umat manusia. Maka geutanyoe pakriban. Oleh nyan neupeugah lé Nabi, "Selanjutnya, wahai Umar, meunyoe gata tatanyong pajan meuiman nyang beutôi, lôn peugah bak gata, wa ahbib bi mahabbati. Cintailah apa yang aku cintai." Meunyoe gata tatanyong pajan beutôi iman teuh, lôn jaweueb Umar, beutatem galak lé gata nyang lôn galak ilôn. Wa baghid, dan bencilah apa yang aku benci. Nyan sagai tugaih gata. Amal sunnah lôn, peubuet lagée lôn yue, seutôt lagée langkah lôn, sayang nyang lôn sayang ilôn, beungéh nyang lôn beungéh ilôn, wa walaita bi walayati. Jagalah yang siang malam aku menjaganya. Lima macam, insya Allah, ék tapeulaku, tapi hana mudah teungku. Payah tajak meurunoe. Kaedah-kaedah jih, han jeuet jiôh tanyoe deungon agama, han Han jeuet jiôh tanyoe deungon gurée, beutatem teumanyong deungon cara nyang beutôi, beutayak mita iéleumé bak ureuëng nyang beutôi. Insya Allah, bacut-bacut tanyoe akan geupeubeutôi lé Allah. Meunyoe Allah keuneuk peubeutôi tanyoe, na cara droe keu Allah. Kiban cara? Nyoe lagée malam nyoe teumasok cara. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Meunyoe ureuëng mantong geugalak lé Allah Taala dalam buet gét, maka ureuëng nyan geupeugét lé Allah deungon cara muphom agama. Sabab gét geutanyoe bak gét agama teuh. Meunyoe hana gét agama tanyoe, adak beurangkajan tanyoe hana gét dalam dunia nyoe. Hai ureuëng brok akhlak, nyang beutari that jadi dari keuneuk. Na ureuëng inong meulimpah dari, hi geuh lagée Hema Malini, watée lam TV itam putéh jameun deuh jih dari. Geupeugah lé ureuëng nonton jameun, filem India. Bagian thon 82, idrop lé leubeh teuh teungoh ureuëng na umu ku. Nyan tadeungoe cerita ureuëng peugah, gura hi Hema Malini, Hema Malini nyan. Lam TV itam putéh brat breuet, tapi jih deuh lat-lat bak idong. Nyan geupeugah lé ureuëng jameun. Meunyoe na ureuëng inong meulimpah dari, akai meulimpah brok, han jadeh dari. Brok akai, peurusa akhlak droe, aurat teuhah, nyan tari ureuëng inong nyan kon bak ureuëng, bak asée. Hai ék ciri, soe nyang hawa ka asée. Ureuëng agam, kron geuh, tapi gobnyan buet buka aurat, nyan han jadeh ganteng geuh. Na ureuëng agam, gobnyan meulimpah kron ureuëng, tapi kriet putôh bulée gitiek, nyan hana ban musyawarah. Nyan hana jadeh lagak lakoe nyan. Hana gét akhlak, ureuëng hana seumayang, ureuëng hana berek, han timang. Nyang timang beutimang deungon Allah. Geutanyoe nyang geugalak lé Nabi na tagalak. Toh nyang geugalak lé Nabi? Nyang Nabi paleng neugalak, Nabi paleng cinta terhadap ilmu agama. Geutanyoe na galak teudia beuet. Galak, roh tanyoe. Na galak, na santeun nyang galak Nabi. Nyan nyang tatanyong na santeun nyang galak Rasulullah, jauh sangat. Dilèe deungon Rasulullah meungon sahabat geutanyoe hantô. Óh lheueh nyan Nabi na nyang neubanci, masalah nyang neubanci. Nabi paling benci terhadap kebodohan. Adakah kita ridha dengan kebodohan yang sedang merasuk jiwa geutanyoe? Meunyoe tanyoe ka seb bangai nyang ka na, han tatem jak beuet lé, nyan hana rot tanyoe teungku ureuëng sempurna iman. Ureuëng nyang geupeugah lé Nabi hana rot tanyoe, aneuk tanyoe juga lagée nyan. Maka keusimpulan nilai sementara, meunyoe geutanyoe tagalak lagée buet Nabi, Nabi paleng neusayang keu ureuëng gasien, Nabi paleng neugalak keu aneuk yatim. Alhamdulillah, geutanyoe malam nyoe ka hana le mubacut, tabuktikan nyang bahwa kita sayang terhadap yang dicinta oleh Rasulullah. Nabi benci terhadap kemiskinan. Yang paling miskin bukan tiada harta, tiada ilmu agama, akhirnya jatuhlah dalam kekufuran. Nyoe nyang hana geugalak lé Rasulullah. Óh lheueh nyan, "Wa walaita bi walayati," kamu mau menjaga yang aku jaga. Nyang dijaga lé Nabi uroe malam beuh, agama bèk meutuka. Nyang neujaga lé Nabi putra, adat nyang sesuai dengan aturan Allah, bèk sampai ilop ata nyang laén. Kareuna geukheun lé ureuëng jameun, tajak beurangkaho, taduek beurangkapat, agama ngon adat aneuk meutuwah bèk tatuka. Nyan amanah ureuëng syiek teuh beureuji. Hai nyan, kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat, agama ngon adat bèk sagai katuka. Meunyoe kah ka katuka agama deungon adat, ka kabalek kiblat, hai aneuk meutuwah, nyan gata hana bahagia sepanjang masa. Nyan geuwasiet lé nek-nek ureuëng jameun, nek-nek tanyoe, watée ureuëng keuneuk jak meuranto. Ureuëng Aceh hana sagoe na keuneuk. Kon di Malaya tok na ureuëng Aceh, kon di Australia tok. Pat nyang na nanggroe, na ureuëng, pasti na ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh teuka trok u luwa nanggroe. Meunyoe ureuëng jameun-jameun teungku ék geujaga droe, entah ngon uroe nyoe gobnyan mantong lagée droe. Ka hana ék geupeungaruh ureuëng laén beulagée gobnyan, teutapi gobnyan akan geupeutheun droe beulagée droe. Nyoe ureuëng awai. Beda ngon ureuëng lawét nyoe. Meunyoe na aneuk miet lawét nyoe jak meuranto teubiet u luwa nanggroe, nyan geuwasiet lé mai. Kajak beurangkajak, kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat. Meunyoe hana kaya, bèk kawoe. Lhèe buleuen di nanggroe, di nanggroe gob, ka tadeungoe beurita ka igantung droe. Ataupun ka igantung lé gob. Sabab tanyoe tawasiet beukaya, ureuëng jameun kon kaya geuwasiet, agama ngon adat bèk meutuka, kaya geubri lé Allah. Seulama geutanyoe taat keu Allah, pasti, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Maka kepada saudara-saudara banmandum nyang na di sinoe nibak malam nyoe, Duek geutanyoe siat nyoe, peugah geutanyoe nibak malam nyoe. Kita ingin membicarakan, pada saat sekarang ini, dalam detik nyoe, geutanyoe intan terkadang. Kita sudah memihak dalam pihak yang mana? Ho leubeh toe tanyoe laén malam nyoe. Aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, peurumoh tanyoe, bahkan pribadi geutanyoe, masyarakat geutanyoe. Ét detik nyoe kita lebih dekat dengan kelompok mana? Peue geutanyoe dekat dengan kelompok nyang geugalak lé Rasulullah, ataupun geutanyoe uroe nyoe ka toe dengan kelompok nyang geumusoh lé Rasulullah? Nyan jawaban bak droe dan Teungku, hana bak gob. Meunan dikata adoe-adoe lôn, para pemuda dan gadis remaja, tanyakanlah dengan perasaanmu, "Ya Allah, ya Rasulullah, sekarang aku berada pada posisi yang mana? Tolong, ya Allah, nampakkan pada hatiku, aku sekarang sedang memihak kepada siapa?" Meunyoe geutanyoe memihak kepada Allah, kenapa enggan berbuat ibadat? Kalau kita sekarang berada pada pihak yang dibenci oleh Allah dan Rasulullah, sebenarnya kita ingin pulang ke mana? Yang jelas, tanyoe mandum akan tawoe bak Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hana meusidroe ureuëng akan tinggai dalam dunia nyoe, pasti geutanyoe akan tawoe riwang, akan tawoe riwang alam barzakh, pat lampôh jeurat nyang ka lheueh geukeubah lé nèk geutanyoe, tanyoe tajak beurangkaho keunan tawoe, bèk lalée-lalée that lam donya nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, kepada para panitia, para pimpinan gampông, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan para tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Sekdes, Bendahara, dan juga segenap para pemuda dan panitia acara nibak malam nyoe, khususnya para remaja masjid dan gurée-gurée ulôn tuan nyang na nibak malam nyoe nyang berhadir u teumpat nyoe. Lôn lakée idin barang meupadum minét ke depan. Lôn lakée meu'ah kalau seandainya ada kejanggalan sikap, tutur sapa, bahasa nyang na bak ulôn tuan, kadang beda cara peugah, beda bahasa antara bahasa lôn dengan bahasa droen. Nyan bèk jeuet keupada satu peusoalan, kareuna geutanyoe Teungku, óh watée taduek dalam dunia nyoe, mungkin saja bahasa tanyoe han saban deungon bahasa ureuëng nyang na di daerah laén, nyan pasti na beda. Artinya, gata bak droeneuh, leumbut bak lôn, gata bak lôn, leumbut bak droeneuh, nyan buet droe, nyan ka meunan droe, cuman lé geutanyoe. Tadong mantong bak haba nyang geupeugah lé Saidina Umar, "Khatibu bihasabi uqulihim." Berbicaralah menurut orang yang mendengar. Masalah bahasa nyan terserah kiban keadaan geutanyoe pribadi-pribadi. Dalam Al-Quran memang geupeurintahkan geutanyoe, cit lagée nyan, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Sampaikan agama Allah, jangan pernah engkau diam. Teruslah kamu mengajak kepada kebenaran dengan mau'izah, peringatan-peringatan yang jroh. Nyang geumaksud jroh, jroh nyan peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Cara sampaikan meunurot ureuëng deungoe. Tapeugah haba ngon ureuëng teubleuet. Tapeugah haba ngon ureuëng normal, nyan jeuet peugah haba lagée biasa. Tanaseuhat ureuëng klo, nyan beutasurak hana geudeungoe. Peugah haba ngon ureuëng klo, dia pakai mi, raya bak nyoe na su mi keu nyang keudroe. Kiban tapeugah haba ngon ureuëng klo, hana peugah bak ureuëng klo tu, man bak jaroe, hua, mai bok lé meudoe. Mun lagée nyan, peugah haba ngon ureuëng buta, nyan jeuet peugah haba ngon abah. Teukadi liet jeuet tapeugah ngon abah, geudeungoe ngon punyueng, ikat nyan hana geuteuho arah. Kiban cit peugah haba ngon ureuëng buta, lheueh peugah payah peurabah. Jadi bèk jeuet keu masalah tu. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak yang tak terhingga kepada mandum hadirin kaum muslimin dan muslimat yang ka berhadir nibak malam nyoe. Khususnya kepada para anak yatim yang di gata bersedia untuk tapeumulia kamoe malam nyoe. Kon geutanyoe Teungku nyang mulia malam nyoe. Nyang mulia malam nyoe, di lôn tiep malam lôn peugah. Di antara geutanyoe nyang mulia, nyang paleng mulia nibak malam nyoe adalah aneuk miet nyang na di ateueh panggong nyoe bunoe. Tanyoe tajak keunoe malam nyoe kareuna awak nyoe. Leubeh-leubeh lôn, lôn ka tiep malam lôn peugah. Nyan lôn peugah-peugah dan nyan tiep malam nyan ka geudeungoe lé ureuëng. Biet han lôn jak, meunyo hana aneuk yatim bak acara, hana lôn jak. Leubeh mangat lôn duek idéh Jeunieb, mangat lôn duek idéh dayah. Nyang idéh na awak nyoe nyan, adak teujadi leulah, lôn peupuléh hék ngon leulah nyan. Ngon lôn kalon-kalon awak nyoe nyan dayah, hana lôn peususah droe lôn. Meunyo bahasa gata meunoe, le pahala lôn meunyo geubri lé Allah, leubeh le pahala kuduek Jeunieb ngon kujak-jak lagée jak-jak lawét nyoe. Sabab lôn jak meungon ngon ureuëng droe ka lôn teuntée jeuet keu ngon, kumusyawarah ngon ureuëng droe malam nyoe ka lôn teuntée. Tapi ngon aneuk miet nyan nyata ka teuntée. Dan yang sangat saya berterima kasih kepada mandum mak aneuk yatim, keluarga aneuk yatim nyang ka neupeuizin aneuk droeneuh untuk jak keunoe Masjid Si'at dengan tujuan, kamoe tidak ingin, tidak memberi banyak. Jangan melihat materi, tapi lihatlah rasa peduli nyang na bak aneuk-aneuk muda geutanyoe uroe nyoe. Nyoe teungoh tamulai. Meunyoe tatanyong kiban cara gét nanggroe, nyoe cara peugét nanggroe. Meunyoe tatanyong peue treuk nyang geuamanah, teumasok amanah Nabi, geuyue peuduli keu awak nyoe. Aneuk yatim nyoe bukon péng peureulée. Kadang meugalak dan keu péng nyoe jih. Kon ija krông lagak jih peureulée, kadang meupakée dan ija krông nyan. Tapi nyang jipeureulée lé aneuk yatim, ayah jih pajan geuwoe lom. Meunyoe nyang ubit-ubit, hana jiteupeue lé jih ayah ka hana lé. Terkadang-kadang jih nyan sabe jiteumanyong, "Pajan mak geuwoe ayah tanyoe?" Geujaweueb, "Nyoe karab geuwoe nyoe." Beujeuet-jeuet keu ka abeuet aneuk beuh. Meunyoe kah jeuet keu ka abeuet nyoe, ayah tanyoe pagah geuwoe. Geupeugah lé ayah, "Meunyoe kah jeuet keu abeuet, nyan geuwoe ayah tanyoe." Nyan ijok Quran aneuk miet ibeuet lom. Lheueh ibeuet, itôb Quran ijak dong bak pintoe. "Mak, ka lheueh kubeuet hana geuwoe ayah." Nyan mak aneuk yatim nyang peugah bak lôn, han geutanyoe meujaweueb pih. Mereka sedang merindukan orang yang paling mereka cintai. Ladôm aneuk miet, miet teukeudi nyang bak ujong nyoe, nah, itu dia, ya. Nyan teukalon, ini na itu soe ayah, hana kadang. Hana itu kiban wajah. Ibayang-bayang di ayah gob. Watée tanyoe tacok aneuk tamé u keudè. Aneuk tanyoe nyang aneuk miet ureuëng nyang na ayah mantong, droeneuh yah, droeneuh mak nyang aneuk droeneuh mantong mampu neupeulaku lagée hawa jih. Beudôh jak u keudè, neumé u keudè, hawa mi goreng, hawa nyoe, hawa jih, neujok. Hawa ayam panyét, hawa ayam pulan, hawa ayam pulen, hana meutanyoe judul biléh. Yo galak teuh bak tapajoh. Nyang gohlom jipeugah judul ayam grong-grong. Nyan teuh jipajoh buku cakée muka teuh. Untuk lagot barang. Nyan teuwai peugah, aneuk droe teuwai peugah. Meuhid-hid. Peudeh bibi. Tanyong lé aneuk yatim. Pakon lé kah lagée ureuëng keueung. Memang keueung. Putra keueung. Tapi ada keueung mangat. Putra teuma deh, lôn kuwak pajoh ayam penyet deungon mak. Kiban lé ayam penyet nyan, uma ku mangat di aneuk kong peugah. Beudôh niat di woe rumoh, "Mak, kiban mak ayam penyet?" Geuseuôt lé mak, "Hana puléh kah? Ayam penyet nyan keu manok maté." Ha, ayam penyet nyan ayam ipeunyi-peunyi nyan. Ai ramah-ramah luwat teukeudi. Oh, pikir ayam bu. Nyan, meunyoe lagée nyoe, lagée nyoe keujadian, papa nanggroe nyoe. Nyoe ka seb. Maséng-maséng tangani gampông droe. Maséng-maséng peulaku daerah droe. Lôn amanah bak Teungku Keuchik, lôn amanah bak aneuk-aneuk muda, para peurangkat desa, meunyoe jeuet lôn amanah. Nyang ka jeuet lôn peugah bunoe, gohlom teuntée cocok ngon pikeran lôn. Tapi en malam nyoe ka takheun berjalan, nyoe mak meugang nyoe soe bloe keu sie. Kana péng nyoe untuk sie. Kana péng nyoe untuk tabloe seutrom kau. Meunyoe gohlom na péng nyang kana malam nyoe, bék neujok meusidroe ureuëng. Ata nyang neujok keu lôn kadang keu miet mantong lôn hana payah. Cok keubah. Mak meugang nyoe bloe keu sie kau. Meunyoe hana lôn teungku han siap lôn peugah ju lagée nyan. Han siap, ka lôn peugah lôn gét akai. Kita manusia. Geutanyoe bunoe tapeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nabi tidak pernah mau makan kalau umatnya dalam kelaparan. Rasulullah hantom neupajoh makanan nyang mangat. Meunyoe tingat nyoe, na umat nyang gohlom jipajoh makanan nyang mangat. Berbeda jauh teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe seungsara, kenapa? Karena kita berusaha dengan cara yang bukan cara yang geujok oleh Allah. Seubeutôi jih nanggroe nyoe makmu. Donya geupeugah lé Allah Taala ka beres, asoe donya ka leungkap. Ma hana goe bak geutanyoe, peue nyang tacok tang? Karena Allah Taala geujaweueb, kon salah Allah, salah geutanyoe. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Allah neupeugah, kalau seandainya penduduk dunia, manusia yang tinggal dalam dunia lôn, mereka amanu, jangan sekedar katakan beriman, tapi beriman dengan sebenar kenyataan. Beutôi-beutôi meuiman, amanu, meuiman ngon Allah, bèk takhianat. Meuiman keu Allah, meuiman keu aturan Allah. Allah Taala na geupeutrön Al-Quran. Kenapa kita berbuat masalah dengan aturan Allah? Tanyoe tameuiman dengan Rasulullah, karena Rasul nyan ata geupeutrön lé Allah, ata geulantik lé Allah Taala. Pakon tapeugah tanyoe tameuiman dengan Rasulullah? Karena tameuiman ngon Allah. Buet na tapeubuet nunggu. Iman keyakinan, Islam perbuatan. Iman geutanyoe ka bèrèh, keyakinan geutanyoe ka timang. Meunyoe hana timang keyakinan, tetap hana lahé perbuatan. Maka jangan pernah engkau ragukan dengan berita Al-Quran. Karena Al-Quran diturunkan bukan untuk keraguan. Al-Quran diturunkan untuk keyakinan. Soe nyang tem peuyakin droe dengan Al-Quran, hudal lil muttaqin. Al-Quran itu akan menjadi petunjuk bagi orang-orang yang takut kepada Allah. Bagi ureueng nyang hana ya keu Allah, bagi ureueng nyang hana meuiman keu Allah, entah ngon beurangkajan, gobnyan han geupatéh atau Al-Quran. Tapeugah, ubé tapeugah nyan lagèe droe, teumasok geutanyoe. Teumasok geutanyoe sendiri, aneuk tanyoe lagèe nyan. Tapeugah bak aneuk, "Teunyak ka seumayang, Allah Taala geuyue seumayang, geutanyoe peuraturan Allah." Nabi hék keudéh Isra Mi'raj, teungoh malam geujak cok seumayang. Ya aneuk geutanyoe ipeugah, "Seumayang droe laju, ilôn na buet." Lagèe nyoe teungku ureueng Islam. Ék göt nanggroe nyoe? Han göt. Pakon han göt nanggroe, pakon meudaleh nanggroe deungon Islam? Hai kiban han meudaleh? Ad-dinu asasun. Islam ini fondasi, agama ini untuk fondasi dunia. Artinya donya beudiatô lé Islam. Meunyoe Islam nyoe diatô lé donya, nyan alamat geutanyoe keuneuk fana lam donya nyoe. Nyang keujeuet tapeugah. Pakon? Aturan donya uroe nyoe ka teuatô Islam, nyoe nyang han cocok lé. Seubeutôi jih Islam tukang atô donya. Awai geupeugöt Islam lé Allah, dudoe geupeugöt donya. Dunia ini akan makmur, dunia ini akan penuh dengan rahmat Allah kalau seandainya dunia dipagari oleh Islam. Arti jih, tanyoe tamudeb dalam dunia nyoe beulagèe aturan Allah. Insya Allah göt. Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon uroe kiamat. Mandum peugah patéh-patéh kiamat, mandum tanyoe taakui na kiamat. Peugah patéh kiamat kon ék nan. Ramé ureueng geupeugah, "Lôn kumeuiman ngon uroe kiamat." Meuiman ngon uroe kiamat kon ék peugah meuiman ngon uroe kiamat. Kita dipastikan, kita diperintahkan untuk beriman dengan apa yang ada pada hari kiamat. Peue nyang na bak uroe kiamat? Uroe kiamat na mahsyar. Artinya tempat perkumpulan manusia. Awwalau wal akhirau, ubena ureueng nyang pernah jak u dunia lahé watèe nyan keulayi, meusapat lam padang mahsyar. Uroe kiamat adalah uroe qada, uroe fada, menunai segala janji yang pernah kita ucapkan di dunia. Bak uroe kiamat na mizan, artinya céng neraca timbangan amal. Ureueng nyang percaya na kiamat, gobnyan tidak akan pernah berbuat dosa dalam dunia. Walaupun gobnyan na dosa, hana manusia nyang hana dosa, tapi dia sadar dia berdosa, maka akan bertobat kepada Allah. Ureueng patéh na kiamat, ureueng patéh na mizan. Gobnyan hana geupeugah keusimpulan untuk meukarat bak uroe kiamat. Óh lheueh nyan uroe kiamat teungku na hisab, peutra hisab, tulak tarek. Na ata tanyoe bak gob, na ata gob bak geutanyoe, geupeudamé teungoh lé Allah. Nyang keujeuet bèk tameudawa dalam dunia nyoe, teungoh jih tamah majaroe, hana arti lé ku. Salah-salah han geutueng lé Allah. Óh lheueh nyan uroe kiamat na syafaat. Syafaat peue? Bantuan Rasulullah nyang geubri keupada ureueng nyang geuyue bri lé Allah. Nabi mandum umat geubantu, tapi syarat tetap berlaku. Nyang pertama, beumeuiman. Nyang meurumpok syafaat Nabi ureueng meuiman. Nyang meurumpok syafaat Nabi bèk na keuzaliman. Nyang meurumpok syafaat Nabi Muhammad adalah ureueng nyang hana tinggai seumayang. Ureueng nyang hana seumayang, beurangkaban göt hi moral gobnyan dalam dunia, teutap hana judul uroe kiamat. Nabi ka lheueh geupeugah bak malam neuwoe bak Mi'raj. Singoh jih Nabi neukheun, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang tak melakukan salat lima waktu secara sengaja, ka lheueh tinggai han tem qada, ureueng nyang han tem seumayang, inong agam, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureueng nyang hana seumayang. Nyoe deungoe beugöt nyoe. Bèk lé geutanyoe taharap ata hana. Bèk lé tapeugah, "Alah, geutanyoe nyoe keu umat Nabi Muhammad. Di Nabi Muhammad ka na geupeugah-peugah lé Teungku geubri syafaat singoh." Beutôi Teungku hana geupeungon geutanyoe. Bahkan na ayat lom untuk jaminan na syafaat Nabi Muhammad, na ayat. Kon seukeudar peugah syafaat nyan hana bukti. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, hari ini adalah hari aku berikan kesempatan kepadamu. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Hari ini Muhammad, nanti pada suatu ketika di lam dunia, uroe kiamat geupeugah lé Allah, "Nyoe uroe nyoe Muhammad nyang lôn peugah baroe jih." Lôn bri watèe keu gata, lôn bri hak keu gata Muhammad. "Yu'tika rabbuka fatarda." Aku izinkan kepadamu, silahkan engkau membantu siapa saja manusia yang engkau suka. Tapi Muhammad, na syarat. Peue syarat? Gét syarat tapeugah jameun Muhammad. Tabantu lé gata nyang na iman, tabantu lé gata bèk na peungkhianat lam kawan nyan, tabantu lé gata ureueng nyang hana zalim meuzalim sabe keudroe-droe. Sabab nyang meuzalim sabe keudroe-droe hana jeuet ilèe Muhammad. Nyan payah seuleusai masalah ilèe. Nyang keulhèe Muhammad, ureueng nyang tabantu lé gata inong agam, bèk na manusia nyang tinggalkan seumayang. Meunyoe awak hana seumayang Muhammad, nyan hana teumpat bantu gata. Pakon? Hana dasar bak jih kiban tabantu. Nyang keujeuet Nabi dudoe neupeugah, "Awwalu ma yuhsibu yaumal qiyamah as-shalah." Nyang peurtama neupareksa lé Allah Taala uroe kiamat, sembahyang. Kalau seandainya salat itu beres, maka semuanya akan beres. Meunyoe sembahyang hana selesai, adak beurangkaban ibadat tanyoe peubuet teutap han selesai. Na tajak u haji, na tapeubuet nyoe, tapeubuet jih, sembahyang hana timang. Desya hana timang seumayang, han ék itôb lé keubaikan laén. Tapi keukurangan bak ibadat nyang laén, meunyoe beres seumayang, insya Allah akan ék dipeudamé lé sembahyang. Maka kepada aneuk-aneuk muda, rekan sahabat, mandum masyarakat nyang na di sinoe, nyoe mulai malam nyoe syedara meutuah. Taulang lom ata nyang ka tameuiman lé geutanyoe. Nyoe tanyoe tameupeuingat-peuingat, lôn peuingat droe, lôn peuingat keuluwarga droe. Nyoe tanyoe ureueng Islam, ureueng meuiman, umat Nabi Muhammad, tameupeuingat-peuingat. Bèk sampai singoh meuléng-léng ie mata di uroe kiamat. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lôn hana lôn tanggong jaweueb, Allah Taala hana geupeuizin bak lôn, lôn bantu ureueng hana seumayang." Droe nyang tinggai seumayang, neukarat syedara meutuah, neukada bubagaih. Sediakan waktu untuk mengqadha salat. Nyang bèk peugah hana watèe. Watèe tatinggai beureujeih na keu watèe ka tatinggai seumayang. Pakon watèe ka pakat qadha, ka hana lé watèe. Nyoe hana warah geutanyoe. Berarti tanyoe nyan ka kurang normal cara taseumiké. Tamudép lam donya nyoe kon inoe, tanyoe taduek inoe untuk tawoe keudéh u akhirat. Allah Taala tidak menjanjikan kehidupan, tapi Allah telah menjanjikan dan Allah Taala buktikan di hadapan kita bukan kehidupan yang ada, tapi kematian. Nyoe ka lahé deungon peurintah. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maté nyang geupeugah lé Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Aina ma takunu yudrikkumul mauta walau fi burujin musyayyadah. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ayat dah lom peureulèe. Nyang memang geupeugah bak geutanyoe maté nyang na. Bèk silap teuh. Maté nyan até ka trok watèe, hana jak pike muda ngon tuha. Maka bertaubatlah. Pajan tataubat? Nabi neupeugah, "Tubu ilallah qabla an tamutu." Bertaubatlah kepada Allah sebelum ajalmu tiba. Meunyoe ka maté, nyan hana tapeubèrèh lé keudéh. Nyang uroh droe keudroe teuh memang droe teuh. Meunyoe memang tanyoe na tameusalah-salah, hai mandum lam donya nyoe teungku na silap-silap, na dawa-dawi bacut sapat, meugöt-göt syedara meutuah. Na Nisfu Sya'ban ikeue nyoe. Allah Taala ka lheueh peugah, ureueng nyang durhaka deungon ureueng chik, ureueng durhaka deungon lakoe, lakoe durhaka deungon keuluwarga, han tatem bina aneuk deungon ileumèe agama, óh lheueh nyan ureueng nyang meuzalim-zalim antar sesama, jangan pernah kamu bermimpi akan mendapati keampunan Allah. Allah han geujok, keucuali geutanyoe taselesaikan masalah droe dilèe. Bèk syedara meutuah, bèk lé geutanyoe tatiek droe dalam keuzaliman. Allah neukheun, Seubeutôi jih udeb gata seujahteura. Lôn ka lheueh meujanji deungon gata, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Nyan Al-Qur'an, bukan haba koran. Hana neupatéh haba lôn hana masalah. Man haba Qur'an hana patéh. Meunyoe hana patéh haba Qur'an, pat idam agama tanyoe malam nyoe? Kan nyoe teungku pertanyaan. Kan gata memang wajar tatanyong. Nyang keujeuet lagèe haba bunoe tapeugah, tanyoe watèe tapeugah droe ureueng Islam, watèe trok aturan Islam bak geutanyoe ka han tateurimong. Bahkan han tateurimong. Peue na masalah bak geutanyoe sehingga Quran nyoe han bèrèh. Allah Taala ka lheueh geupeugah bèrèh. Peue na Tuhan laén nyang kon Allah, sehingga na ureueng bri, na makhluk laén, na Tuhan laén nyang sanggob ibi peurintah keupada geutanyoe? Hana, teungku. Bahkan geutanyoe uroe nyoe taciptakan masalah pribadi-pribadi geutanyoe taselesaikan hai. Lheueh tapeuna masalah ka hana solusi. Solusi bak Allah. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa may yattaqillah." Pajan masalah tanyoe selesai? Beutatakwa keu Allah. Peue makna takwa keu Allah? Man tafaqahu fi dinillah. Beutatem jak beuet, teungku. Tafaqoh ureueng jak beuet, ureueng jak beuet harapan keuneuk jeuet keu ureueng takwa. Nyan ayat Quran, Allah Taala neukheun, "Wa may yattaqillah." Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Maka semuanya akan berjalan normal. Allah neukheun, "Wattaqau," lheueh meuiman, bèk meuiman tok. Meuiman keu uroe kiamat, na tutoe siratal mustaqim kiban cara tajak. Man kiban cara tajak ada tutoe siratal mustaqim nyan, meunurot amalan teuh. Mangat-mangat bacut bak tajak kiban cara, na geubri jawaban. Nyang kayém tapeugah Islam nyoe jawaban, geuyue peuleueh seulaweuet. Paling mudah berjalan atas titian siratal mustaqim setelah kita beramal semampu yang kita kerjakan, maka perbanyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Insya Allah, neraka tidak akan pernah mau menyentuh yang di dalam tubuh manusia itu ada darah salawat. Allah Taala geupeuhareuem nuraka ipajoh Nabi Muhammad dan ipeuhareuem lé nuraka tuboh. Allah Taala geupeuhareuem nuraka untuk dipajoh tuboh nyang na nan Nabi Muhammad. Hai nuraka deungon hana geupui. Muhu han. Watèe lewat ureueng meuseulaweuet, ha? Muhu han. Kana teungku seulaweuet jameun. Seulaweuet di Aceh, nyan di Tagalan kan tok di Aceh nyang na seulaweuet nyan. Baroe jih manyak-manyak tanyoe na seulaweuet nyan. Até manyak-manyak lôn pih na. Dan roh lôn-lôn jameun, até meuseulaweuet-meuseulaweuet meulasah. Walaupun tanyoe hana göt roh bak takheun kadang. Até tangieng rata meulasah walaupun hana maju that lagèe uroe nyoe, mic hana raya-raya that su, nyang na mic dawa saboh, ampli cék saboh, ampli ubé nyoe. Nyang ubé nyoe raya ampli. Nyang u lampu dua boh sagai, saboh ijo, saboh mirah. Keutiga. Ni awak harta-harta nyoe hana ireubah. Meunyo na tinggai ampli nyan uroe nyoe bak ureueng muka ubat. Nyoe, ai, ai, lagèe su, lagèe su punai, lagèe su dede keumang. Lagèe su glang ni, nyan teuh ilham. Jameun na seulaweuet teungku, teupeuriksa-peuriksa seulaweuet nyan tok di Aceh. Dan pat nyang na ureueng Aceh, meunyo teukeudi ureueng nyan galak meuseulaweuet geubaca seulaweuet nyan, teumasok daerah Jawa, lôn kalon na, na lôn deungoe ureueng baca seulaweuet nyan. Seulaweuet biasa. Pakon na seulaweuet nyan? Karena pengaruhnya luar biasa. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar, neuceritakan lé pengarang kitab Daqaiqul Akhbar tentang persoalan ureueng setelah trok uroe kiamat, setelah persidangan, maka tugas ureueng nyan, tugas manusia nyang ka meurumpok persidangan, yaitu tutoe siratal mustaqim tiga teupeu. Apa selanjutnya yang dikerjakan? Apa, kemana sebenarnya arahan dari Allah setelah selesai qada, setelah selesai pemeriksaan? Maka Nabi neupeugah, watèe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, maté geutanyoe ka lheueh geupeuriksa lé Allah Taala, ho tajak lom?" Yaitu tutoe siratal mustaqim. Pat tutoe siratal mustaqim nyan, ya Rasulullah? Geupeuduek tutoe siratal mustaqim lé Allah Taala ateueh lidah neuraka. Beurangkasoe mantong nyang lewat tutoe neuraka nyan trok dalam syeuruga. Faqad fat, mantong dalam Quran tu. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang ka pernah udeb lam donya, uroe kiamat akan geusempurnakan peue nyang takeurjakan dalam donya. Balasan Allah Taala akan sempurna. Kalau kita berbuat baik, maka baik balasan. Kalau kita berbuat jahat, maka jahat balasan. kalau seandainya tidak bertobat. Allah neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang selamat daripada titian siratal mustaqim, faqad faz, maka kalianlah manusia yang sukses. Soe ureuëng sukses dunia dan akhirat? Ayah yang sukses adalah ayah yang selamat dirinya daripada neraka dan bisa menyelamat keluarganya daripada neraka. Keuchik nyang sukses, keuchik nyang ék peuseulamat rakyat hingga trok dalam syurga. Meunyoe hana, gagal program. Nyoe rayeuk persoalan. Kita peugah lagée meunoe, kan ka tapeugah keuchik, padahai kon deungon takheun keuchik. Kema wi. Rayeuk tanggung jaweueb kok. Ha? Ha, tapeugah keuchik tu na tanggung jaweueb kan? Ada taperiksa, tanyoe leubeh raya bak keuchik tanggung jaweueb. 40 boh rumoh, wie uneun keu likot Tunong Barôh. Timu barat Tunong Barôh, óh lheueh nyan Tunong Barôh. Timu barat. 40 boh rumoh, wie uneun keu likot wajéb tanggong jaweueb lé ureuëng nyang geukira jiran. Nyoe rumoh tanyoe. Ikeue rumoh tanyoe 40 boh rumoh. Ilikot rumoh tanyoe 40 boh rumoh. 40 sa ngon rumoh tanyoe. Blah uneun geutanyoe 40 boh rumoh, blah wie 40 boh rumoh. Nyoe wajéb tanggong jaweueb lé ureuëng rumoh nyoe. Ureuëng rumoh nyoe, igat nyan 40 boh rumoh rot wie, 40 boh rumoh rot uneun, ka roh rumoh ureuëng tanggong jaweueb geutanyoe bunoe. Nyan meucue-cue teungku. Sidroe ureuëng hana seumayang dalam kawan rumoh nyang kali 40 kali 4. 40, 40, 80. 80, 80, 160 boh rumoh wajéb tatanggong jaweueb lé geutanyoe nyang duek bak rumoh nyoe. Na ureuëng hana seumayang lam rumoh jih, nyoe uroe kiamat geuhôi lé Allah. Tanyoe geuhôi, ureuëng jih geuhôi. Lam sagoe jih, nyoe bék tapeugah gampông droe teuh. Bék keuchik droe meunoe keu. Ilôn tanggong jaweueb gampông droe teuh. Meunyoe teukeudi rumoh bak ujong jih, bak ujong gampông. Nyan keunong ti teungku blah deh. Nyang peunteng 40 boh rumoh lagée rumoh droe teuh. Nyoe hana urusan keuchik, urusan Islam-Islam. Innamal mu'minuna ikhwah dalam Al-Quran. Al-Islamu kal jasadil wahid. Wajéb tanggong jaweueb. Ah, ti geuhôi ureuëng hana seumayang, geuhôi ureuëng peubuet maksiat lé Allah. Uroe kiamat nyoe. Ka geude. Na ka seumayang na? Hana, ya Allah. Meusigoe tan, meusigoe hana ya. Jai that desya kah bagi? Le ya Allah desya lôn. Paki mai kah tamong nuraka uroe nyoe? Ya Allah, ilôn bék neutiek lam nuraka. Kiban cara bék tamong lam nuraka mai kah desya keuduek? Lakée meu'ah ya Allah. Ka beutôi kah ka lakée meu'ah, tapi hase peumeu'ah bagi. Neupeumeu'ah lôn ya Allah. Nyan Nabi geudeungoe dan geutanyoe peugah. Karena Nabi na bak persidangan nyoe. Dudoe geutanyong lé Allah, "Boh ka jeuet cit, ikah hana ka seumayang?" Nyoe kutanyong bak kah, watée kah dalam donya jameun hana ureuëng pakat seumayang kah? Hana, ya Allah. Soe-soe ikeue rumoh kah? Ramé, ya Allah. Nyang ingat kah soe-soe? Ingat keu mandum, ya Allah. Soe teuma? Tiep tu saboh-saboh, ya seutôt jih keunoe. Beudôh malaikat nyang seutôt ureuëng ikeue rumoh ureuëng nyoe. Ka trok tanyoe keunan, geutanyong lé Allah sidroe-droe. Nyoe jih hana seumayang. Nyoe ya Allah. Pakon hana kayue? Pakon meurusan ngon lôn ya Allah? Kiban hana meurusan ngon kah? Hai peurintah droen bak lôn ya Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara. Maséng-maséng jaga keuluwarga droe. Aneuk lôn peurumoh lôn na seumayang ya Allah. Iji rumoh droe uroe keudroe. Man saboh teuh ayat lôn. Ka pike kah saboh teuh kupeutreun ayat jameun. Wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la tansa wa la wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Nyan boh hana roh, hana roh kah ayat nyan. Oh ma hana keudroe, hana keudroe, keudroe keunan ya Allah. Ka beureh. Gantong. Buah gantong, tamong jih syeuruga, tamong kah nuraka. Meudawa deh. Oh ma droe kau biam nyang lagèe-lagèe nyan, hana kudeungoe, neudeungoe malam nyoe. Han kupatéh ka droen peugah, hana masalah, na nyang bak teungku laén. Ilôn teuh hana paksa-paksa. Na ureueng peubuet maksiat lam gampông nyoe, ubé na ureueng gampông nyoe tanggong jaweueb uroe kiamat nyoe. Keucuali ureueng peubuet desya nyoe geumeusom hana soe teupeu. Meucanggu hana ithèe, nyang geutanggong jaweueb keudroe. Nyang keujeuet droe nyang peubuet-peubuet desya bak peuleumah-peuleumah gob. Neumeusom beugadôh, lalu di ampôn dikoh keunan lôn, nyang hana keunan keuchik. Keunong teungku imum, keunong ureueng nyoe, keunong ureueng jéh. Dan bèk na peutahom, buku mah keu keudéh keuchik nyan. Hana jat waktu seumayang geutamong ganyang-ganyang lam nuraka. Nyan nyang lagèe nyan cara teungku hati han deuh geude. Nyan ilôn lôn peugah bèk neupiké droe keu lucu-lucu, bit-bit, ilôn hana rencana mè-mè. Watèe sibeuôh. Nyoe ka bunoe ka meukarat-meukarat cit, meulôn keu dai. Tapi karena janji lôn malam nyoe deungon ureueng droeneuh, ada hai lôn bak that. En-en nyang ék. Allah Taala neupeugah, sebenarnya aman geutanyoe nyoe lam donya nyoe. Tanyoe lam donya nyoe aman dengan syarat. Wattaqau. Beribadatlah kepada Allah. Tunduklah terhadap perintah Allah. Meunyoe tanyoe tameuiman, meunyoe tanyoe tatakwa kepada Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Ujeuen di langèt geupeutreun lé Allah. Putra nyang na dalam tanoh geusuet lé Allah ngat jeuet keu raseuki geutanyoe. Nyoe lagèe nyoe dum na trép hana jeuet ujeuen ka. Memang nunggu teungoh lagèe nyoe, teungoh bala lagèe nyoe. Bala habéh-habéh. Meutindih-tindih. Wéh tapula lagèe nyoe layèe keudroe. Hai tim-timoh. Persoalan dunia hana teuleusoe-teuleusoe. Bala nyang na lagèe nyoe hai woe-woe. Babah phon masalah. Teuh babah phon masalah karab sithon. Kon karab sithon, memang ka sithon leubeh, karab 2 thon. Oh, cit. Berarti amanah daripada panitia geupeugah inoe geujak bak droeneuh, dia lakèe péng 10 ribèe teupeu. Ka lakèe seudeukah teupeu. Ka lakèe sumbangan, lakèe péng. 10 ribèe, bèk le that. Hai meunyoe teukeudi kujak u rumoh droen malam nyoe, kujak nyoe teuwoe di acara nyoe teuh, kujak u rumoh nyoe. Kulakèe péng bak droen 10 ribèe neubi. 10 ribèe meunan kulakèe. Neubi. Nyang bèk na peugah hana péng, nyang 10 ribèe tan péng, bubuet lam donya nyoe, sumak donya-donya mumpung. Kecuali si liet. 10 ribèe meunan hana lé. Keupeue na biaya péng nyan? Kon keu aneuk yatim hidayah. Lôn peugah lagèe na kon keu awaknyan. Gohlom lôn mita seudeukah keu aneuk miet nyan. Neumeudoa bèk-bèk lôn mita seudeukah. Kon keu dayah lôn, kon keu masjid lôn. Tapi péng nyang droeneuh jok malam nyoe untuk program BMU WPU Peduli. Nyoe rumoh gob teungku nyang ka lôn lheueh nam boh. Lôn peureulèe péng lam buleuen nyoe 360 juta. Pakon neukheun lôn Abiya sidroe nyan ramé, tapi lôn tanggong jaweueb. Di ateueh peurintah ayah, nyang ka neupeugah lé ayah, lheueh rumoh nyan kantô laén. Nyang ka neupeugah lé ayah Jimmy, ayah tu, neupeugah lé ayah, nyan rumoh nyan lheueh. Meunyoe ka lheueh verifikasi, ka bèrèh, lheueh peugöt laén. Nyoe péng nyang lôn mita malam nyoe keu ureueng gasien. Artinya lagèe tapeugah bunoe, bèk lé taroh tanyoe pengkhianat bak brat that. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Na pengkhianat dalam Islam, nyang ka jeuet Islam nyoe han bangkét-bangkét. Soe nyang khianat Islam? Ureueng kriet. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, ureueng hana sayang keu aneuk yatim, nyang tiek-tiek boh aneuk yatim, nyang gantung-gantung perasaan aneuk yatim, nyan pengkhianat. Uroe kiamat hana tamong syeuruga nyan. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ureueng nyang nonton ureueng gasien teuk. Tateupeue ureueng nyan hana makanan di rumoh, geutanyoe tapeuthét breueh u rumoh droe teusagai. Nyan pengkhianat. Pengkhianat lom. Fawailul lil musallin, alangkah ceulaka ureueng nyang seumayang, seumayang beukiban. Alladzina hum an shalatihim sahun, ureueng nyang seumbahyang han khusyuk, dan lheueh hana khusyuk, geuseumbahyang hana teupat watèe. Rasulullah neupeugah, kiban makna alladzina hum, kiban makna neupeugah? Fawailul lil musallin, alladzina hum an shalatihim sahun. Kiban makna jih? Nabi neukheun, alladzi yuakhiru shalatihim ila akhiri waqti. Orang yang sengaja mengeluarkan sembahyang kepada waktu yang lain. Seumayang luhô poh 1, taseumayang tanyoe sigoe ngon asa poh 4. Nyan ceulaka tanyoe syedara meutuwah. Karena ketentuan seumayang ka na bak ata droe. Luhô ka teuntèe bak luhô, asa ka na bak asa. Maka kepada ureueng chik-ureueng chik lôn, abang-abang, nyang muda-muda, bèk weueh neukeupèng 10 ribèe syedara meutuwah. Nyoe nyang tapeugöt, man nam boh rumoh, rumoh aneuk yatim memang. Nyang saboh ipat di Idi nyang teungoh tapeugöt, yatim piatu. Nyang na di Rantau Panyang Peureulak, rumoh aneuk yatim nyang yah jih tutong phon nyang ka u likot. Kana meugah beureutoh ngon minyeuk di Rantau Panyang Peureulak, tutong rumoh meuninggai ayah. Nyoe én aneuk yatim ngon tanoh sidroe. Watèe lôn jak lôn beu raya Iblih, rumoh jih saboh deungon tapeugah. Óh lheueh nyan na rumoh aneuk yatim ipai keuman Tanjong. Nyan nyang aneuk miet, manyak nyan hana jiteupat éh, beurokon pat-pat nyang na rumoh soh keunan ya éh. Nyang na tanoh geukeubah lé yah, diôb ubé lheueh saboh rumoh. Nyan rumoh tapeugah 6 kali 6, rumoh BMU. Nyang ukuran biaya meunyoe permanen 60 juta kali 6 goe utôh. Kadang-kadang 58 juta meunyoe tabeulanja toe keudè. Meunyoe jiôh teungku kadang hék bak diangkot lé ureueng angkot, meuhai barang beujeuet. Óh lheueh nyan dikuman di adan, di adan bloe tanoh-tanoh. Pat mita péng mabia tiep malam, nyoe keubak droeneuh lagèe baju sapo, malam baroe ideh bayu lagèe. Lôn peutheun malèe. Gohlom pernah lôn mita seudeukah, lôn peudong dayah Rohul Mudi nyoe ka takai tamong 5 thon leubeh. Gohlom teungku lôn jak hue céléng untuk peugöt bilék aneuk yatim. Peue nyang jeuet lôn péh, lôn péh. Walaupun na ureueng sara na biya, tamita sumbangan beujeuet, tapeugöt bilék awak nyoe nyang ureueng ka trok-trok dayah. Até geungieng aneuk miet diéh lam seumeujid, aneuk yatim fakir miskin diéh di balè, sayang geuh. Geupakat mita ramé-ramé untuk peugöt bilék. Bèk lôn peugah, malèe lôn. Teujadi lôn hue céléng, sang-sang lôn peuteurimong aneuk gob jak hue seudeukah. Bèk lôn peugah. Nyan awaknyan urusan lôn. Tapi nyang lôn lagèe nyoe, mak, abah, kon keu lôn. Kadang-kadang ada peugah neuteupeue, neuteupeue di rumoh syedara droeneuh. Kon syedara lôn. Tapi tanyoe dalam Islam, innamal mu'minuna ikhwah. Kita bersaudara. Kita punya rumah yang layak huni. Na aneuk yatim fakir miskin geuéh lam ujeuen, geuéh lam angén. Nyan geuanggap tanyoe ureueng gob saudara. Uroe kiamat geukoh hubungan lé Allah. Man la yarham la yurham. Donya akhirat hana geutém sayang lé Allah. Nyan keujeuet udép tanyoe uroe nyoe ka lagèe nyoe. Islam uroe nyoe dihinakan, Islam uroe nyoe dilecehkan. Ureueng Islam uroe nyoe hana yum lé bak mata donya pakon? Karena ka putôh saudara. Ramé ureueng Islam uroe nyoe geucok péng simpan pinjam. Lam gampông adak lam gampông nyoe na si ureueng cok péng taun nyan. Péng hareuem, adak hareuem geucok. Pakon? Ureueng gasien tapeugah hareuem, geuteupeue hareuem, tapi geucok pakon? Kon buloe geuh. Hana breueh teupeu rumoh. Aneuk geuh geunak bloe ubat, peurumoh geutamong rumoh sakét, nyang na deuh péng cit nyan. Itanyoe bèk ilèe reuncana taneuk bri, tapeu-utang han tajok, takira gobnyan ureueng gasien. Preh, Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham." Preh, geucabot ata geutanyoe lé Allah, sehingga até makanan geutanyoe, bèk ilèe tapeugah ibantu lé ureueng laén, syedara ma teuh ibantu. Tanyoe hana tasayang keu gob, Allah geucabot gaséh sayang ureueng laén keu geutanyoe. Allah han geusayang, ureueng laén pih han geusayang. Nyoe uroe nyoe hana lé persaudaraan nyoe. Maka sangat penting dakwah sosial. Nyoe ka tapeugah ka tiep-tiep malam. Ho nyang lôn jak lôn surak ata that. Meunyoe peureulèe Islam nyoe beukuat, tanyoe ureueng Islam meusti bangkét. Peugöt Baitul Mal pribadi, peugöt Baitul Mal gampông. Beuna ureueng jak kutip péng sumbangan lagèe jameun. Lagèe tapeugöt masjid teungku ngon breueh seugeunggam. Hana tathèe lheueh keudroe bacut-bacut. Nyan keukuatan Islam. Kon ureueng Islam nyoe kon ureueng mita seudeukah, tapi udép Islam, kaum Islam ngon seudeukah. Peurintah Allah, bèk tabalek lé geutanyoe, bèk taharap péng bak peumeurintah. Peumeurintah nyan Islam, tanyoe Islam deh. Nyang jaga ureueng gasien, nyang jaga aneuk yatim, nyang jaga ureueng meukarat, geuyue jaga lé Allah Taala sabe keudroe-droe teuh. Semoga kita paham, beumeungerti. Meunyoe teukeudi tabiarkan bagi syedara meutuwah, sidroe-droe syedara geutanyoe itamong lam agama gob. Nyoe teuka lôn peugah ata nyoe kan teuingat lôn lom, dua thon lôn peugah ata that. Kan lôn peugah ata that, memang keujadian mantong lagèe that. Di dayah lôn kan na neuteupeue lé ureueng droeneuh, na aneuk miet sidroe nyang sempat itamong Kristen, deuk-deuk droe Jakarta, si Samsul Bahri nan nyan. Uroe nyoe jih sajan lôn, ka sithon leubeh. Sithon, sibuleuen siteungoh ka. Watèe nyan geumupakat lé ureueng nyoe di Jakarta, Teungku Haji Uma na geuwoe keunoe u Aceh, geucok jih deuh geupeusyahadat idéh ramé-ramé, cok jih puwoe keunoe u Aceh. Di antara tawaran dayah nyang geujok lé ureueng nyoe keu jih, geuyue piléh dayah Barangkari. Ijih watèe nyan ipiléh dayah lôn walaupun hana itupat. Geupeuleumah-peuleumah lé ureueng nyoe. Jak teuh keunan, meurumpok ngon lôn 3 minggu lheueh na jih dayah. Karena lôn gohlom lôn woe watèe nyan na acara pengajian i luwa siat, watèe lôn woe siminggu kemudian, baru meurumpok ngon jih. Lôn tanyong, pakon kah neumeutuwah lagèe nyoe keujadian? Nyang na ie mata meuléng-léng. Ijaweueb jih, "Lôn hana lôn peusalah." Pakon hana tapeusalah? Memang hana wajar geutanyoe tapeusalah jih. Ijih ka hai theun lé. Nyan dum nan treb ipeutheun. Keujadian jih. Meunyo deuk-deuk droe kon uroe nyan tu. Hampir 20 tahun dia menahan kelaparan. Ijak meuranto wét-wét bak saboh nyan, yah nyang na itupat, mak nyang na ituho. Bèk tapeusalah keu ayah gob. Bèk tajak kheun di lôn, di lôn baca komen nyang sakét-sakét that. Man pakon jak peuet media, lôn pih tageuyue, taipé-pé lé ureueng lôn kalon media nyan, ureueng kheun keu ayah jih barang kapeue. Keupeue tajak kheun keu ayah gob lagèe nyan nasib jih nyan? Ureueng gasien kon geujak mohon bak Allah Taala beugasien. Ureueng kaya kon geujak tiep proposal geuh nyan beukaya, kaya ngon gasien ata geubri lé Allah. Aneuk yatim fakir miskin nyan takdir Allah. Mana ada manusia yang hidup dalam dunia dia memaksakan diri supaya miskin? Pajan na aneuk lam donya nyoe watèe jih ka lahé hawa beuyatim? Meusidroe ureueng teungku hana hawa. Soe ureueng lam donya nyoe nyang hawa geubeumutui geuh? Hana teungku, tapi nyan ata geubri lé Allah cobaan keupada geutanyoe. Na aneuk yatim, na ureueng gasien dalam nanggroe, berarti gampông nyan gampông göt, nanggroe nyan nanggroe göt. Teumpat geutanyoe beuribadat antara laén ngon aneuk yatim, meunyo tameudoa hana geuteurimong-teurimong. Di rasa keudroe teuh hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Jak cok aneuk yatim ubé mampu tanyoe, bi bu i rumoh tanyoe, putra tanyoe pajoh. Bi seudeukah ala kadar. Buat mereka tersenyum. Pakat jih untuk meudoa, insya Allah akan dikabulkan hajat geutanyoe lé Allah. Até geutanyoe akan leumie. Ilôn lagèe-lagèe nyoe mak, lagèe nyoe ayah, nyoe ban mantong. Seulama lôn teurimong aneuk yatim di dayah. Watèe awai lagèe droe nanti, soe po gampông nyang hana aneuk yatim? Kon na aneuk yatim lam gampông. Hai tanyoe ureueng Islam, na até teuh. Meunyo tateupeue awaknyan meukarat, na ureueng peugah, ubé na mudah tajok. Rupanya nyang tanyoe tangani nyan hana seuleusai. Ramé that mantong aneuk yatim nyang gohlom na rumoh. Nyoe péng nyang tamita malam nyoe lôn peugah aju keupeue meumpéng malam nyoe biya pat tapeugöt. Nyoe kon peugöt rumoh, bloe tanoh wilée. Barô na péng 8 juta. 8 juta 500, ata lôn hu céléng lam khidmat dua malam nyang ka u likot. Daerah Pidie, trok beurita u Jeunieb ka berulang kali ureueng peugah-peugah, hana lôn kheun kon lôn piléh gaséh, hana péng. Saboh rumoh 60 juta, man kali nam, 340 juta. Tamah rumoh Hikmat Tanjong lom nyang keutujôh, 400 juta. Pat tacok péng, nyoe keu bak kubu céléng nyoe. Alhamdulillah, baroesa na geukirém péng lé syedara geutanyoe, aduen-aduen geutanyoe nyang na i Malaya. Meupeugöt rumoh nyang pat, rumoh aneuk miet nyang meuninggai watèe nyan na ipeutamong lam koran. Na bak Serambi, na sidroe masyarakat Aceh, gobnyan geujak mita péng keuneuk peugöt rumoh mak geuh. Kiban ilèe seudeh ureueng Aceh. Tidak deungon keusakét até. Tapi bèk na peudaleh keu po nyoe po jéh, walau anna ahlal qura. Jangan tanyakan kenapa Aceh miskin. Kita sudah sangat lama berkhianat kepada Allah. Walakin kadzabu bi ayatina, neupeugah lé Allah. Kon hana kumakmu awak droe keuh, kon hana kutulông, tapi kah kapeungeut lôn, geupeugah lé Allah. Peue peungeut? Kadzabu bi ayatina, peurintah lôn kapeulikot. Salah tanyoe, kubèk peusalah gob. Lé peumeurintah na salah droe, geutanyoe na salah droe teuh. Kenapa sangat sukar kita memaafkan? Peunyakét nyang na bak ureueng Islam uroe nyoe adalah sukar memaafkan orang lain.